Ég notaði útilokunaraðferðina til að velja mér nám og valdi mannfræðina og vissi ekkert hvað mannfræði var. En ég var alveg ótrúlega ánægð og nú ég að klára masterinn minn og að taka kennsluréttindi líka og farin að kenna í háskólanum og ég bara himinlifandi með þetta. Mannfræðin veitir manni endalausa möguleika og sérhæfingum og þú getur gert næstum hvað sem Ég byrjaði reyndar ekki í heimspeki. Ég byrjaði í öðru fagi en skipti svo eftir eina önn yfir í heimspeki og ég vissi í rauninni aldrei af hverju. Var svolítið stressað til að byrja með því ég vissi ekki alveg hvað ég ætti að nýta því. En svo þegar maður byrjar í náminu þá fattar maður að þetta bara þetta snýst það að víkka sýn sína á allt. Og það alveg gullsígildi, sérstaklega þegar maður kominn út á vinnumarkaðinn sem hefur þróast þannig að nú þetta allt svo sérhæft. Þannig að það eitt að hafa lært eitthvað sem víkkar sýn þeirra hlutina, það gullsígildi. Í uppeldismenntunarfræði getur maður að fara í áframhaldandi nám þar sem að maður getur orðið til dæmis kennari, námsráðgjafi eða talmeinafræðingur og svo ýmis fleira. Ég valdi lögfræði af því að mér fannst mjög áhugavert hvað hún teygir anga sína á mörg svið samfélagsins. Og þannig fjölbreytt og býður upp á ótrúlega marga möguleika að námi lokni. Og svo fannst mér mjög skemmtilegt líka þegar ég byrjaði að lesa lögfræðina og lesa fögin bara strax á fyrsta ári að hvað hún gagnleg bara fyrir lífið. Hvað er margt í þessu sem bara mjög gott og skemmtilegt að kunna hvort sem maður endar upp sem lögfræðingur eða ekki. Ég valdi hjúkurunarfræði því að mér langar að sinna bráðaflutningum um borðið þyrlu eða flugvél og það miklu möguleika fyrir hjúkurunarfræðingar í dag að sinna því starfi. Ég var svo forvitinn krakki og svo bara heillaðist ég af raunvísindum og endaði svo í efnafræði Háskóla Íslands. Mér finnst efnafræði svo skemmtileg en ég skil ekki af hverju fara ekki allir að læra efnafræði. Ég valdi hérna tómstunda á félagsmálafræði. Ég var búin að prófa ýmislegt í háskólanum áður. En þegar ég byrjaði í þessu, eða sérst prófaði þetta fyrir tilvílun, þá bara fann ég að kveikna eitthvað neist inn í mér og mér bara langaði að klára það. Ég valdi læknisfræði af því að læknisfræðin ótrúlega gefandi og áhugaverð. Og ég get unnið sem læknir hvar sem í heiminum. Ég valdi Háskóla Íslands af því að það góð heimspekideild sem ég tók í grunninn. En það sem ég hef stelað best við hugvísindasvið, sem ég núna búin að vera á í 4 ár, það hvað eru ótrúlega flottir kennarar. Eitt sem gott að vera í hugbúnaðarkvæði er náttúrulega tengslum atvinnulífi. Við erum búin að vinna mikið með því fyrir jól og við erum aftur að fara að vinna með því núna og þetta náttúrulega bara skapar ómetanleg tengsl þegar náminu er lokið.